Maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, iha rai-laran no mós iha rai-liur, hamutuk fali ho ami ho atualidade husi Palásiu Prezidente Nicolau Lobato, Aitarak Laran, 27 de junho de 2023. La kleur tan, sura de'it loron no oras balun, Timor-Leste sei simu governu foun, nonu governu konstitusionál. Kalan ne'e ekipa komisaun organizadora halo servisu maka'as hodi halo preparasaun hanesan imi rasik haree iha tenda prinsipál tolu ne'ebé dekora ho kores bandeira RDTL, enfeita ho banderolas RDTL nian. Iha tenda prinsipál iha klaran hanesan espasu ba emposadu sira, membru governu, ministru ho sekretáriu estadu sira. Enkuantu iha tenda rua seluk iha liman karuk no liman loos espasu ba governu, órgaun estadu no korpu diplomátiku. Maluk sira, keta haluha mai sai sasin hodi asiste serimónia tomada de pose ba Primeiru-Ministru ho estrutura governu nian iha 1 de julho 2023, tuku 4 loraik.